pada terlihat natul naibungka mulai natwari dotari satu tikyon gogong dari Tuhan mari tetap ini upaya naboy Tuhan dengan uli jalan tong di bagasan pakabusan natakas dinasida nama Tuhan lahu patuduhon lahu pasakapon amanamion dia do paniluluan totong nang si sobat nasida do mana kalau dosa obar patik munang maknang hatama jula nasida Tuhan uli jala dengan jala muncul doho di ulang nasida natwari sangat tikyo ili hokko las nyari mangalapohi jala totong alungui lawan uli pai motor kodo nama nopan manjagi mon salutna kodo Tuhan napa totahan salut uli jala dengan marhide sadane roha marhide narapau lima rapau memehon nasida dawa kana marmungut-mungut ima parbu ini satu uli jala dengan ulau natwari satu tikyo sari hari pemulang akaya nakon parani nama namion tadi ina nami di hutan manangi dia pilih mana maringanan ina namion setoktok maho nama tongani mangaramoti tugu-tugu iring-iring jagai setoktok tabai gogo bisuk nang habis taran nang dirasi roha di mana tarlumobi hati masomi asa tumbuh di sarili nguluna mamemehon akan meneringkan tuak kapok parana nang diangka ia nakon nang poparana ulang tubuh perserahan sari hari bisa kabinasida komana mandongani pada opar marani daging nang todi siap nasida disudiakan api dikira doa papai nasida apa yang nakonna angka tondong nang sudi si sorhok ni amanamyon na tadi di hutape di bagasan parang ujung ture manijala uli uhun tingkam ma dipikiri nasida lau pato tahun satu ragam niat kana pinatu pada api dikiran nasidai marda mesonang nasida uhun na pato pohoni bayan lasro nasida lasro ham jala terpasu-pasu guru nasida sikatnya kana pinatu panasida pasangampon na torasna naon borhat manoporto ditikyo Tuhan Yesus dongani kami di pardalanan lau kemudian padahal kami siang kata ini berjahat karena memang bayar kami aborsiona atau ngani Yesus Kristus Tuhan mau lihat madilingkan di basami di pangaramo jomu bisa dokuli jalan lingkan kami natupam di ulawan atau hari saat ditikyo kasih malam jalan terkenal amin. Tuhan
di basu-basu Tuhan di batamaho lauruar dohot lahohoma olak nyotro bisa dilini edenna. Amin. Tak tutup buku kita parede Roma pada Apa bisa kalau kamu ngaku harus